Oh, next, yan. Apo ni Kuya Ban. Apo ni Kuya Ban. Oh, dito, thank you. Oh, harap. Oh, Gio, dali. My name is Father. My name is Leo. My mother's name is Rita. My father's name is Jerry. Jerry who? My lolo's name. Lolo Helio. Apelido. Sino Lola mo? May birthday. Lola? Lola Tita. Ano? Birthday ko yan. Lance, ikaw na, Lance. Ikaw muna, Kuyo. Kahit ang mga anak ko yun. Pangalan mo. Congratulations. Daddy mo. Congratulations daw. Pangalan. My name is Carl Oliver O. Calderon. My mother's name, Olive O. Calderon. My father's name, Ojerito O. Calderon. Lolo. My grandfather's name. My lolo's name. My lolo name. Ay, hindi alam pangalan. Pogi. Ano? Pogi. Ako, Pogi. Sige. O, pang-apat. Sige. Kaya niya. My name is Kenneth Blas Daisy Calderon. My father's name is Rodelio Calderon. My mother's name is Brenda Calderon. My grandfather's name is Rogelio Calderon. Happy birthday, Lola. Kaya. Lola. Dito kay Kumayan, dito kay Kumayan. Doon. Doon. Nakapula. Wala. Kumala ng Ayun na. Wow. Kailangan tumayo si Lola. Galingan nyo. Marami tayong viewers dito. Ayan. Wow. Yung ako ni Kuya Mo. Dito, hotdog yun nandito sa lato. Wow, ang gagaling. Sige. Ayaw na. Parang matagtag yung pinae. Gutom na to. Handaan niya ng pagtiko. Katapos itong ano na to. Gutom na. Asa may Martin, no? Very good yan. Ganyan. Oo. Hey, Martin! Lang. Ayan. Nag-isip na. Ayan. Sige, ganyan daw. Ganyan. Di na magkasi. Everyone. Yan.
May premyo na. Pare-pareho! Wala, tamat, nanalo. Ay. Ha? Wow! Wow, okay. Sinasaya yun, mga lola. Okay. Wow. Okay. Ano? Wow. Umigot. Ikot, Tio. Ikot. Tio, ikot. Ikot. Nakita mo na, parang hotdog. Wow. Okay. Naku, lahat. Mukhang magagaling. Lalo na Ocho. talagang bukas nila. Ocho. Okay. Yeah, patayin yung mga lo. Extra cash. Yeah, kailangan kailangan siya. Kaya hindi lang hindi lang lang. Sa batas yan, pinakuryente yan. Kaya ha? Kailangan. Talaga. Parang baka natin dilayin.